My father is the fan number one of everything cars in the world. You are the best, man. Plus ce frein, pour droite sans plus Milan rasé. Sur gauche sans plus Milan pas. On n'a pas gardé beaucoup, hein. C'était quand même une grosse bagarre avec les Ford et à 4 depuis ce matin, ça se finit très serré. Il n'y a pas eu besoin de lâcher beaucoup dans la journée pour être derrière, hein. Donc on lâche 5 secondes, hein, c'est tout. Donc ça n'aurait pas changé le monde. Et donc non, c'était pas frustrant parce que c'était une belle bagarre. I was pushing all the day and we couldn't take really an advantage on the Fords, so I decided to stay behind Mikko. I thought Latvala will do the same, and finally he pushed. So now he's 13 seconds in front, but we'll see. We are, I think, still in a good position. C'est en fonction de ce qu'on a vu devant, on a décidé de se passer là. On sait que sur la terre c'est toujours la même histoire, hein, il ne faut pas être premier sur la route, donc voilà, si c'était à refaire, c'était à refaire. Je pense que c'est la bonne solution, après on aura les réponses demain. It's difficult to say, we'll have the answer tomorrow, but in my point of view it's a good position, I don't know if it's the perfect one. On est en tête, mais les écarts sont quand même assez faibles avec Jari-Matti. Seb n'est pas super loin non plus quand même. Il reste encore beaucoup de kilomètres, hein. On a fait environ 200 et il en reste encore 180, donc il peut se passer encore beaucoup de choses. Il s'en est passé pas mal ce matin effectivement. For sure we had benefit with our road position.
and now we are leading, but the gap is still not so big with Jari Matti, so we will have to continue to drive fast this afternoon. 42 bons cours. Sur gauche 140 millions, 80 mètres. Droite 120 bons cours, tour. Sur ciel plein pour 40 mètres, gauche 130 de moins. C'est sûr que sur le moment ça énerve, mais le problème c'est qu'on ne peut rien faire. Dans la poussière on ne peut pas le remonter, on n'a aucune chance, on est vraiment obligé de se laisser distancer parce que jusqu'à ce qu'on voit à peu près la route, donc c'est-à-dire à peu près 30 secondes. I will try to continue to push. I lost a lot of time in the morning because I was in the dust of Jormanen, so I couldn't do anything for that, and now we are a bit more behind, but I will continue to try. Droite 80 millions, pour un gauche 100 bons millions et 3 sorties, 100 bons millions et 3 sorties, et 3 sorties, 100 bons millions et 3 sorties. Oui, ça a été une très bonne journée, on a bien roulé, on a réussi à éviter les problèmes, la voiture a très bien marché, on n'a pas eu de crevaison, donc c'est une très bonne journée à la fin. Ça semble une avance confortable, mais c'est jamais fini avant la ligne d'arrivée, il peut se passer plein de choses. 100 km encore à parcourir, ça fait beaucoup, donc il va falloir rester concentré. It's nice, we are leading the rally and with a quite comfortable gap, so hopefully it will be okay until the end, but we never know. Still 100 km to go and it's a lot. Bah, le bilan est plutôt pas mal, on est deuxième, bon, on est à 30 secondes, donc 40 même, donc à la régulière ça va pas être jouable. Par contre voilà, il va falloir essayer de gérer cette deuxième place. Yeah, it has been a bit better in the afternoon. Jari Matti had some troubles, so we are now in a good second place. We are too far behind, so we have no chance to come back. Then I think we have to take it a bit more easier. C'est bon normalement. Troisième temps, c'est bon. Allez. Ça a été un week-end parfait. Le premier jour, on a géré. Le deuxième jour, on a attaqué au bon moment. Bon, c'est vrai que la lutte avec Seb a été un petit peu écourtée malgré lui. Bon, je pense qu'on aura l'occasion de s'en tirer de belles dans l'avenir. Si ça continue comme ça, on voit que souvent on est très très proches l'un de l'autre dans les chronos. Donc c'est pour ça, je pense que c'est un super week-end pour l'équipe. On fait premier et deuxième. Lui marque les points de la Power Stage, je pense qu'ils sont mérités au vu de ses déconvenus du week-end. C'est parfait. The key is to be fast and don't do mistake, avoid puncture, and we managed to do it this weekend. I think we are also a bit lucky with Seb because he had a problem with Miko in the dust, and it's not his fault. So I think he's really deserves the 3 points of the Power Stage. At the end, it's a quite close difference between us for the weekend, and for the team, it's perfect. We score maximum point, and it's good for the rest of the season. On vient de faire le doublé, Loeb a remporté la Power Stage, il est revenu à égalité au championnat pilote. Qui plus est, il va partir deuxième sur la route au prochain rallye par la différence de place, donc ça c'est la cerise sur le gâteau. Quant à Ogier, écoutez, il a magnifiquement redressé la situation. C'est vrai qu'il ne devait pas être à l'aise dans la dernière, mais il a roulé, il a récupéré un point. Ça prouve que c'est un grand, puisque avec la pression qu'il avait, sachant qu'il avait interdiction de sortir, se permettre de quand même rouler pour gagner, moi bravo. 1-2 for Citroën for the DF3, the first one, after the victory in Mexico. So we are very pleased. The first Ogier, second Loeb, but Loeb won the Power Stage.
That means Loeb is the same level as Hirvonen for the driver championship. We are very pleased. The car are very competitive, strong. The drivers are very fast. So still 10 rallies to go. So I'm very confident.